inyanga niyenzile ukhalela manini na uzenzile nidukisa ngamabomu na ukuba ningamva undalo lila umhlaba uyalunywa umama Afrika iningi yasikwa ngexesha indlebe ezivinqwa kuni ezo sikhalo sikahayo ningasifa amanyango moya nibonisa niwaphikisa abantwana bomgquba nabaphathela izikhali beniphilisa ningababulala abantwana bomgquba nababazenzi baqhutywa ngumoya ekuqaleni kwezinto zonke kwakusenyanyeni kodwa wayekhona umoya phambi kokuba kumile ingane entaba kusonga namanzi kuvela umhlaba phambi kokuba khokho umuntu nesilwanyana umoya wawukhona ehlabathini unyalasa zisasithela inkwenkwezi nenyanga lingekakuvezi ukukhanya ilanga umoya wawuselukho indalo ibanga ngoko ke ningababulala abantwana bomgquba nababazenzi baqhutywa nguye umoya bombeleleni baxhense badibale bazakuza nomhlola kutheni lento niwilizela nje xa kuza kuthetha umoya zolani nibuyele umoya nincokolele indaba zabamoya phambi kokubanyelisa nokubabeka amabala ngekungcono kuba ingulo niyayiqonda ngubani wake wavuma ingulo ngaphambili esenzela ukonwaba nokuzithandela owancamula onwabo lomzuzwana nesiqu sakhe ngenxa indalo imkhalela unontwangane ezindlebeni esombelelwa umuntu afa ibhokhwe zimkhalela omnye ibe ngale nto angayivuthela iphephethe kodwa ngeshwa sozube indoda ungakhange ube nguye umkhwetha ngomphilo umzali wakhe watyala imfundiso yokujikile emntwaneni umuntu omdala xa ithetha khanizole nithozame xa umoya uthetha banikeni indlebe nembeko abantwana ngoba izihlwele ngabo ziyathetha maze ningababulala abantwana bomgquba nababazenzi baqhutywa nguye umoya naphansi kwamanzi ukhona umoya phezu kwentaba emahlathini yemiqolombeni nditsho naphansi komhlaba uyawufumana umoya nditsho naphakathi emlilweni uhlala ukhona umoya elihlabathini nenzaliseko lelikamoya kulani bantwana bethongo phakathi kwalamagqirha likhona igqirha elazana ncakasana nomoya vumani ukufa kuzophila isihlwele sakwamoya vulani inhliziyo zenu ninyaniseka unamntu umoya kulani bantwana bethongo uza kunyanga ngokwawo umoya yekani abantwana baguli ingcambu zokunyanga zikhona yekani izihlwele zivuke ziphile phakathi kwethu kwakhona zobe